بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد في لا فيسكاليتي دي زونتربريز. من بعد ما شفنا لي برودوي امبوزابل و لي شارج ديديكتيبل وشفنا كاع لي رومارك عليهم. دابا غندوزو للكالكول ديال لي اس ديال لامبو سور لا سوسيتي. لا فالور ديال الكالكول ديال لي اس هي هادي. عندي لي اس لامبو سور لا سوسيتي ايت ايكال البينيفيس فيسكال نت، لو ريزولتا اللي خرج لينا فوا لوطو. Donc, le taux de l'impôt sur les sociétés. هاد les taux هادوما في la loi de finances 2018 et avant. Donc, شنو كان عندنا؟ كان عندنا البينيفيس نت en dirham وعندنا le taux. إلا كان عندنا البينيفيس inférieur à 300 000 donc عندي 10%. من 300 000 حتى 1 million 20%. من 1 million 5 30%. Au-delà de 5 millions donc 31%. في la loi de finances 2019 جانا avec des taux جداد و avec ce qu'on appelle un taux progressif. L'auto progressif, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire qu'on applique l'auto seulement à la plage اللي كاينه هنا. هنا par exemple, إلا كان عندي البينيفيس inférieur à 300 000 كناخذ 10%. كان عندي من 300 000 حتى 1 مليون كناخذ 17.50%. ولكن هذيك لا بارتي اللي قل لا ترونش اللي قل من 300 000 كنابليكي عليها 10%. وداك la partie ما بين 300 000 و 1 مليون كنابليكي عليها 17.50%. وإلا كان عندي أكثر من 1 مليون كنابليكي عليه 31%. هنايا كنقسم هذاك لو بينيفيس ديالي بار ترونش، كنقسمو على لي 3 ترونش. لا ترونش الأولى 10%، ترونش الثانية من 300 ل 1 مليون 17.5%، ولا ترونش الثالثة اللي أكثر من 1 مليون 31%. وكاينين عندنا دي طو سبيسيفيك. من بعد جانا كما قلنا هاد لا لوا دو فينانس 2019 افيك طو بروغريسيف. كاين دو ريغل دو كالكول، كاين سوا افيك لي ترونش كما قلنا قبيله، سوا افيك سكون ابيل دي ديدكسيون بحال كما شفنا في التريتمون دو سالير. فاش كيكون عندي هذاك البينيفيس باغ اكزومبل هنايا عندي انفيريور 300 000 كنابليكي اوتوماتيكمون 10% وعندي لو مونطون ا ديدوير سي زيرو. ولكن الا كان عندي البينيفيس ما بين 300 000 و 1 مليون عندي لو شوا، اما لا ترونش الاولى نابليكي عليها 10% ولو غوليكان ابليكي عليه 17.50، ولا اوتوماتيكمون هذاك المونطون كنجي كنضربو في 17.5% وكنحيد منه 22500. هاد 22500 il correspond لذاك لا بارتي من 0 حتى 300 000 اللي ما خصهاش يتابليكي عليها داك 7.5%. شنو كندير؟ كنديدويها باسكو خصني نابليكي عليها غير 10%. لا ديفيرونس هي داك 7.5 على هذيك 300 000. سي بون. لا ترونش الثالثه سوا كناخذ لي 3 ترونش كل وحده ندير ليها لوطو ديالها، سوا كنضربها اوتوماتيكمون في 31% و جو ديدوي هاد لو مونطون ديال 157 500. سي بون. هنايا كاينه ليكسبليكاسيون ديتايي، تحاولوا ديروا بوز وتقراو هاد ليكسبليكاسيون ديتايي ديال هاد الكالكول افيك لو طو بروغريسيف. ناخذ un exemple pour mieux comprendre. Prenons l'exemple d'une société qui a réalisé un bénéfice de 3 millions de dirhams. Quel sera le montant de l'IS à payer? حاولوا ديروا بوز وخرجوا l'exercice ومن بعد نشوفوا التصحيح ensemble. La correction هي هذه. إلا استعملنا لا ميثود الأولى. لا ميثود الأولى شنو كتقول؟ سي لا ميثود بار ترانش. كناخذوا هذيك 3 مليون كناخذوا فيها لا بارتي الأولى اللي هي 300 000 كنابليكيو عليها 10%. من بعد من 300 000 حتى ل 1 مليون اللي هي 700 000 كنابليكي عليها 17.5%. ومن بعد من 1 مليون حتى ل 3 مليون هي 2 مليون كنابليكي عليها 31% كيعطيني هذا المونطون ديال 772 500. ولا الا خديت لا دوزيام ميثود لا ميثود رابيد باغ ديدكسيون كناخذ 3 مليون ديالي كلها وهي جات في لا ترونش الثالثه كنضربها في 31% وكنقص منها داك لو مونطون ا ديدوير اللي هو 157 500 وكيعطيني لو ميم مونطون 772 500. les deux méthodes كيعطيونا لو ميم ريزولتا. هنايا مع لا لوا دو فينانس 2020 جابت الى ان بو موديفي لي طو.
les taux في la loi 2020 شنو ولاو عندنا inférieur à 300 000 10% بقات هي هذيك ولكن من 300 000 1 مليون اللي كانت 17,5 ولات 20%. دونك الا استعملنا لي ترانش دونك 20% استعملنا avec le montant de déduction دونك كنضربوا 20 وكنحيدوا 30,000 بالنسبه للمونطون supérieur à 1 million درهم دونك 31 وكنحيدوا 140,000. دونك ناخذ ان اكزومبل عاوتاني باش نفهموا مزيان. دونك الا خدينا اون انتربريز كي رياليزي ان بينيفيس دو 2 مليون درهم دونك شنو هو لو مونطون ديال لي اس اللي خصها تخلص. دونك حاولوا ديروا بوست خرجوا التمرين وصححوه اونصومبل. دونك التصحيح هو هذا. دونك الا تبعنا لا بروميير ميثود دونك شنو عندي 300,000 كنضربها في 10%. من بعد عندي 700,000 اللي هي ما بين 300,000 حتى ل 1 مليون كنضربها 20%. ومن بعد 1 مليون اللي هي لا ديفيرونس ما بين هاد 1 مليون و 2 مليون كنضربها في 31%. دونك كيعطيني 480,000 درهم. دونك الا جمعت 300 بلس 700 هي 1 مليون بلس 1 مليون هي 2 مليون هو هاد 2 مليون اللي لقينا هنا. دونك لا دوزيام ميثود لا ميثود رابيد باغ ديدكسيون. دونك كناخذ 2 مليون كلها كنضربها في لو طو ديال لا ترونش ديالها اللي هو 31% وكنحيد لو مونطون انديدوير اللي هو على حساب الطابلو 140,000 دونك كيعطيني 480,000. دونك لي دو ميثود كيعطيونا لو ميم ريزولتا. دونك هذا ان طابلو ريكابيتولاتيف دو كالكول دو ريزولتا فيسكال. دونك هادوما لي شارج نون ديدكتيبل اللي كنديروا لهم ريانتيغراسيون وهادوما لي برودوي نون امبوزابل اللي كنديروا لهم لي ديدكسيون. دونك les charges non déductibles. Donc, cadeau non publicitaire, c'est une charge non déductible. Donc, on la réintègre. Cadeau publicitaire dont la valeur unitaire supérieure à 100 dirhams. Donc, la partie elle est supérieure à 100 dirhams, non déductible. Les dons aux œuvres sociales, la valeur supérieure à 2 pour 1000 du chiffre d'affaires hors taxe. Donc, avec la partie non déductible. Prime d'assurance vie contractée au profit de l'entreprise à la tête de son dirigeant. Donc, c'est une charge non déductible. وما كنديدويها حتى كنتخلصوا في l'indemnité d'assurance. لا قدر الله إلا مات هذاك le dirigeant. Salaire ne correspondant pas à un travail effectif. Donc, c'est une charge non déductible. Achat sans facture. Charge non déductible. Acquisition des immobilisations enregistrées parmi les charges. Donc, les immobilisations sont amortissables. Donc, ما يمكنش ندوزوهم في les charges. كندوزو في les amortissements, provision d'amortissement. Donc, c'est une charge non déductible. L'IS, ou la cotisation minimale, ou les acomptes provisionnels, ce sont des charges non déductibles. Les tantièmes ordinaires, ce sont des charges non déductibles parce qu'ils ne correspondent pas à un travail pour l'entreprise. Les amendes, les pénalités et les majorations, ce sont des charges non déductibles. Règlement sans présence de facture justificative. C'est la même chose. Donc, c'est une charge non déductible. Règlement en espèces de toute facture d'un montant supérieur à 5 000 dirhams par jour et par fournisseur. 50 000 dirhams par mois et par fournisseur. C'est une charge non déductible. Donc, c'est 5 000 dirhams. Donc, il y a une pénalité de 6% du règlement en espèces des ventes dans le montant supérieur à 20 000 dirhams. Les intérêts pour le compte courant d'associer si le capital social non totalement libéré, ou là le montant des avances supérieur au capital social, ou là le taux appliqué supérieur au taux autorisé. هاد les cas qui comptent charge non déductible. Retenue à la source sur des intérêts financiers reçus. Donc, les intérêts financiers reçus, les retenues à la source ديالهم, ce sont des charges non déductibles. On les réintègre, ils sont considérés comme un crédit d'impôt كنحيدوهم في الآخر. L'amortissement du véhicule tourisme si la valeur d'IALA TTC supérieure à 300 000 et le taux supérieur à 20%. Donc, هادوما كيكونوا des charges non déductibles parce que le plafond هو هذا 300 000 la valeur ديال l'entreprise ديال la voiture tourisme TTC وتكون amortissable sur 5 ans donc 20% par année. Donc, dotation aux amortissements des immobilisations non amortissables. Dotation aux provisions si dotation non individualisée et précisée. Dotation pour risque assurable. Dotation pour immobilisation amortissable. Ce sont des charges non déductibles. Réintégration du montant de la TVA, c'est la charge est déductible en hors taxe. Mais elle est comptabilisée en TTC. Il y a une charge déductible hors taxe. وحنايا intégrيناها في البيلون comptable ديالنا en TTC.
Donc, la TVA, nous allons réintégrer parce que c'est une charge non déductible. Parce qu'elle est récupérable. Les charges constatées d'avance. Donc, les charges constatées d'avance sont des charges non déductibles. Les produits non imposables. Les dividendes. Nous appliquer un abattement de 100% car ils subissent une retenue à la source de 15% libératoire de tout impôt. Donc, les dividendes, ce sont des produits non imposables. Prime d'assurance vie déjà versée en cas de réalisation du sinistre. Donc, les primes d'assurance. Le cas de le décès. Déduction de la TVA si la charge est déductible en TTC, mais elle est comptabilisée en hors taxe. Donc, il a كانت هي déductible en TTC ولكن حنا انتجريناها seulement en hors taxe. Donc, هذيك la TVA c'est un produit non imposable. Donc, كنحيدوه. Là, les produits constatés d'avance. Donc, les produits constatés d'avance, ce sont des produits non imposables. Donc, on a le point de l'amortissement. Donc, l'amortissement est déductible à partir du premier jour du mois d'acquisition. La déduction est effectuée dans les limites de taux admis d'après les usages de chaque profession, l'industrie ou la branche d'activité. La déduction est subordonnée à la condition que les biens en cause soient inscrits à un compte de l'actif immobilisé et que leur amortissement soit régulièrement constaté en comptabilité. Deux conditions. Donc, pour que l'amortissement soit déductible, la dotation, donc, avec l'amortissement est inscrit à un compte de l'actif immobilisé, ou l'amortissement soit régulièrement constaté. Donc, maintenant, l'amortissement dégressif. Donc, l'amortissement est calculé sur la base. Je de l'amortissement. L'amortissement linéaire, quand on a le montant, quand on a le nombre d'années de l'amortissement. Voilà qu'un dégressif. Donc, l'amortissement est calculé sur la base de la durée de vie probable, identique à l'amortissement linéaire. Un taux d'amortissement supérieur à celui de l'amortissement constaté obtenu en multipliant le temps linéaire par un coefficient réglementé. Donc, on a l'amortissement, le taux d'amortissement ديال l'amortissement linéaire وكنضربوه في واحد لوطو. هذا اللوطو كيكون 1,5 pour les biens dont la durée d'amortissement entre 3 et 4 ans, 2 pour les biens اللي عندهم la durée d'amortissement 5 et 6 ans, ou 3 اللي عندهم la durée d'amortissement supérieure à 6 ans. L'annuité d'amortissement est obtenue en appliquant le taux non pas à la valeur d'origine, mais à la VNA, la valeur nette d'amortissement, au début de l'exercice. Donc, la méthode d'amortissement dégressif donne lieu à la fin de la durée d'amortissement à une VNA différente de 0. Donc, pour remédier à ce problème, dès que l'annuité dégressive devient inférieure à l'annuité constante, on pratique l'amortissement constant sur la durée restante. Donc, il a appliqué l'amortissement dégressif دائما في الاخر كنلقى واحد الVNA différente de 0. ولكن باش نكوريجيو هذا المشكل هذا، donc dès que l'annuité dégressive devient inférieure à l'annuité constante, فاش كتبقى لينا داك l'annuité dégressive صغر من l'annuité constante، ديما كنكومباريوها فاش كنلقاوها صغر، on pratique l'amortissement constant sur la durée restante. داكشي اللي بقى لينا كنابليكيو عليه l'amortissement constant. Et juste il faut signaler que le VNA il y a la valeur nette comptable. Donc, il y a la différence entre la valeur d'origine hors taxe et les cumuls d'amortissement effectués. Donc, on a un exercice d'application pour comprendre l'amortissement dégressif. Donc, on a un bien, la valeur d'origine d'Yalo est 100 000, la durée de vie d'Yalo 5 ans, donc l'auto linéaire est 20%, date d'acquisition le 1/7/2012, donc l'auto dégressif est 2, le coefficient est 2, donc l'auto est 2 fois 20, donc il y a 40. Donc, l'auto linéaire, donc le nombre de mois d'utilisation de l'immobilisation pendant l'exercice, et là, le nombre de mois restants dans la durée de vie de l'immobilisation. Donc, lorsque l'auto linéaire devient supérieur au taux dégressif, l'entreprise utilise le premier temps. Donc, on a des reposes. On le corrige ensemble. Donc, voilà la correction. Donc, la correction, donc, on a le bien le 1/7/2012. Donc, en 2012, شحال من الموا غادي يبقى لينا؟ غيبقاو لينا 6 mois. من le mois 7 حتى le mois 12. 2012 عندي 6 mois. Donc, la VNA ديالو في الديبي هي 100 000. Donc, l'auto dégressif اللي قلنا هو 40%. Donc, l'auto linéaire اللي عندي في هذاك العام ديال 2012 هو 6/60.
Donc l'amortissement annuel عندي هو 20 000, l'amortissement cumulé 20 000, la valeur fin d'exercice هو 80 000. Donc من بعد غادي نرجع هاد 80 000 ديال هاد fin d'exercice غادي نديرها في الديبي ديال l'exercice. Début d'exercice ديال 2013. Donc هاد 80 000 donc كنابليكي عليها la même chose l'auto dégressif 40% وعندي هنايا l'auto linéaire 12 sur 54. Donc 20 000 هو هاد 40% ابليكيناها pendant les 6 mois. 40% ديال 100 000 هي 40 000 ولكن puisque غير 6 mois نص العام donc هي 1 sur 2 donc هي 20 000. Donc هنايا عندي l'auto linéaire هو 12 sur 54. Donc عام كامل على le nombre de mois اللي باقيين هما 54 mois parce que c'est دازو. Donc هنايا l'amortissement annuel donc 40% ديال 80 000 donc هو 32 000. L'amortissement cumulé هو 20 000 plus 32 000 هو 52 000. Donc 52 000 شنو غيبقى ليا؟ يبقى ليا 48 000. Donc 48 000 كنجيبها ونديرها في la valeur de départ ديال l'année suivante 2014. Donc 48 000 كنابليكي عليها 40%. La même chose عندي هنايا 12 العام كامل على لو نومبر دو موا اللي بقاو هو 54 moins 12 هو 42. Donc هنايا l'amortissement annuel هو 19 200. Donc le cumulé 52 plus 19 200 كتعطيني 71 200. Donc la valeur fin d'exercice هو 28 800. في 2015 donc كندخل عند 28 800. L'amortissement dégressif هو 40%. L'auto linéaire 12 sur 30. نشوفوه شحال غيحسب يعطينا. دونك هنايا l'amortissement annuel هو 11 520. هنايا غيجيوني تقريبا بحال ديكريسيف بحال لينيير. دونك هنايا التوتال هو 71 200 مع 11 520 دونك 82 720 دونك كيبقى لي 17 280. دونك في 2016 17 280 دونك كنابليكي عليه هنايا 11 520 اللي هو اللي بقى ليا. دونك هنايا لوطو لينيير كيولي عندي اكثر من لوطو ديكريسيف. دونك كنابليكي لوطو لينيير دونك 11520 دونك كيعطيني 94 240 كتبقى لي 5760 دونك 7760 كنجي كندخلها هنايا في 2017 كيبقى لي غير 6 موا باسكو هنايا 4 موا وهنايا 6 موا تبقى لي هنايا 6 موا باش تكمل 5 ans. دونك هنايا كنابليكي عليها لوطو لينيير باسكو هو اللي كثر من لوطو ديكريسيف. دونك 6 sur 6 هو 100%. دونك 100% ديال 5760 كيولي عندي ان امورتيسمون كومولي ديال 100%. دونك هنايا عندي ان اكزرسيس ديال pour mieux comprendre le calcul ديال le résultat fiscal. Donc عندي à titre de l'exercice 2017 la société Tekla dégage un résultat comptable bénéficiaire de 450 000 dirhams. Les autres informations fiscales sont comme suit. Pour les produits, il a reçu 10 000 dirhams de dividendes pour les titres de participation au capital d'une société. Il a réalisé une plus-value de 20 000 dirhams sur les cessions d'un matériel. Pour les charges, salaire de M. Anis, directeur général, 80 000. L'entreprise a distribué 200 cadeaux publicitaires de 150 dirhams l'unité à ses clients. Elle règle 2400 dirhams d'amende de pénalité pour infraction du code de circulation et de 600 dirhams de majoration pour paiement tardif de la TVA due. Elle a réglé une facture en espèces des frais généraux, le montant dial à 24 000. Elle a réglé 8 000 dirhams de marchandises sans facture. Travail à faire. Sachant que l'entreprise dégage au cours de l'exercice 2014 un résultat fiscal déficitaire de 40 000 dont 15 000 liés à l'amortissement. Calculer le total des charges non déductibles, réintégration, total des produits non imposables et déductions, calculer le résultat fiscal de l'entreprise, calculer l'IS. Donc, حاولوا ديروا pause, تخرجوا التمرين ومن بعد on le corrige ensemble. Donc, ندوزو la correction. Donc, la correction هي هذه. Donc, الطابلو ديالنا شنو كنديروا فيه هنايا؟ كيكونوا فيه les 3 colonnes. Donc, هنايا les éléments. هنايا la réintégration des charges non déductibles. وهنايا la déduction des produits non imposables. Donc, كنجيبوا الريزولتا كونطابل كنديروه هنايا هو الأول. Donc, après كنديروا une analyse des produits. Donc, أول حاجة عندنا في les produits عندنا les dividendes.
Donc, les dividendes, ce sont des produits exonérés. On applique عليهم un abattement de 100% à l'âge parce que déjà, ils ont subi une retenue à la source de 15% libératoire via l'IS. Donc, شنو كنديروا هذاك لو مونطون ديال لي ديفيدوند كنجيو je le déduis le montant كامل كنديرو هنايا في les déductions. من بعد عندي la plus-value elle a la cession d'immobilisation. هذا c'est un produit non courant imposable. Donc هنايا rien à faire. ما كندير حتى شي حاجه. ندوز l'analyse des charges. Analyse des charges. La charge الاولى عندي salaire de monsieur Anis, directeur général. Donc هنايا c'est une charge déductible car il s'agit d'un travail effectif pour le compte de l'entreprise. Donc هنايا rien à faire. Cadeau publicitaire. Donc non déductible, plafonné à 100 dirhams. Donc la partie l'externe de 100 dirhams, c'est une charge non déductible. Donc on a le cadeau 150 dirhams. Donc 100 dirhams, il est déductible. Ou 50 dirhams, il est non déductible. Donc quand je fais le montant, il est 50 dirhams fois 200 dirhams, qui est 10 000 dirhams. Quand on la réintégration parce que c'est une charge non déductible. Amende et pénalités. قلنا هادوما شفناهم في الكور في الفيديو اللي قبل قلنا ce sont des charges non déductibles donc كنغيانتيغريها les 2400 dirhams. La majoration suite au paiement tardif ديال la TVA c'est une charge non déductible donc كندير هنايا 600 dirhams في الريانتيغراسيون réintégrer. Donc frais généraux donc هنايا الريانتيغراسيون d'un montant supérieur à 5000 dirhams. Donc هاد la facture اللي خلصت انا فيها 24 000 dirhams. Donc, la loi, la partie déductible, elle est plafonnée à 5 000 dirhams par jour par fournisseur avec un plafond de 50 000 dirhams par mois par fournisseur. Donc, on a la facture à 24 000 dirhams. Donc, on a 5 000 dirhams les déductibles. Donc, le reliquat, 24 000 naqis 5 000, 19 000, c'est une charge non déductible. Donc, je dois la réintégrer. Marchandises sans facture. Donc, paiement mondial marchandises sans facture, c'est une charge non déductible. Donc, je réintègre 8000 dirhams. Donc, il y a un total de réintégration plus résultat comptable, 490 000. Ou les déductions, il y a 10 000 dirhams. Il y a les dividendes. Donc, le résultat fiscal brut, c'est 490 000 moins 10 000, qui est 480 000. Donc, déficit de l'exercice 2014 hors amortissement, 25 000. Donc, 480 000 moins 25 000 parce qu'on a le حق 4 ديال les exercices نحيد هذاك le déficit hors amortissement 2015 2016 2017. Donc, حتى 2017 عندي الحق نحيدها واخر مره هي 2018 يعني في 2019 ما عنديش الحق. Donc, نحيد هاد 25 000 كيبقى ليا donc le résultat après imputation de déficit hors amortissement qui est 80 000 moins 25 000 qui est 480 000 455 000 ومن بعد كنحيد déficit lié l'amortissement اللي هو 15 000. donc شنو كيبقى ليا 455 000 ناقص 15 000 كتبقى ليا 440 000. donc هذا هو le résultat fiscal net. donc il a بغيت نحسب l'IS. Donc, vu que la société a réalisé un bénéfice de 440 000 dirhams et selon le tableau d'imposition de l'IS, on va appliquer un taux de 20%. Donc, l'IS théorique est égal par le taux progressif. Donc, on dit 300 000 fois 10%. Ou 440 000 moins 300 000, il y a 140 000 fois 17,5% est égal 54 500 dirhams. Donc l'IS théorique il y a 54 500 dirhams. Donc on a حسبنا l'IS selon la loi de finances 2019. Donc هاد لي طو هادوما ديال la loi de finances 2019 طو progressif وعندي 10% مع 17,5%. Donc غنشوفوا تمرين اخر هو هذا. دونك حاولوا تخرجوا هذا التمرين وصيفطوا لي لا كوريكسيون في كومونتير وانا ان شاء الله غادي نجاوب معكم. هكذا نكونوا سالينا هذا الفيديو ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. الى اللقاء.